Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Paytaht içün suv, Mejgornaya suv anbarında yañı nasoslar içün beton temel qoyula. Qırımğa tren sesi altında, bu yaz yarım million yolcu yarımadağa trenlerde kelip ketti. İstidatlı adamnıñ kiçik sırları, Ocalar künü arfesinde oca, bloger, stilist ve biznes-idmancı Elmaz Ametovanıñ tarihı. Mejgornaya gidrotehnika merkezinde yañı nasoslar içün beton temeli qoyula. Olarnıñ yardımınen suvnı qurulayatqan dört skvajinadan Qırımnıñ paytahtına yollacaqlar. İşler nasıl alıp barılğanını Lenuza Bürseitova kördi. İş qaynay. Qurucılar nasos aletlerini qoyıp bitirdiler, şimdi temel olacaq yerni betonlaylar. В данном этапе заливаем под два двигателя вот насоса делаем, поставили опалубку, заливаем бетон. Eki qoşma nasos suvnı Bulğanaqnıñ üç ve Nikolayevkanıñ bir skvajinasından çekecek, bu yarımadamıznıñ merkeziy qısımlarında olğan suv problemini qısmen çezecek. Через три недели Юрий Михайлович четыре насоса с электросилы Свердловской области тоже получат возможность перекачивать город воду. Это очень такое долгожданное событие, потому что мы увеличим, Сергей Валерьевич, количество воды, которую мы будем качать с западного направления. Javornki adlı nasos stantsiyasındaki işler cedvel boyunca alıp barıla, nevbette Vesölaya nasos stantsiyası tura. Bugünki künde Aqmescitniñ suv teminatına qoşma olaraq Bürlük suv quyusından 50 biñ kubometr suv berile, qurulayatqan yañı skvajinalar yardımınen ise suv miqdarını 70 biñ kubometrge kötermege planlaştıralar. Olarnı bir ay içinde çalıştıracaqlar. Lenuza Bürseitova, Denis Tişçenko, Millet içün. Yılnıñ başından berli Qırımda 5 milliondan ziyade turist raatlandı, bir qısım raatlanıcı uçaq yerine oñaytlı trenlerni seçtiler. Endiden soñ demiryolu vastasınen yarımadamızğa Rusiyeniñ 10 şeerinden kelmege mümkün. Mevzunıñ devamı mühbirlerimizde. 9 ayda 700 biñ yolcu demiryolnıñ açıluvı kurort regionımızğa yañı ayat berdi. Qırımğa Veriç ailesi Karaçayevo-Çerkessiyanıñ Arhız şeerinden keldi. Крым просто потрясающий. Мы в него прям влюбились, в эти э, линии горизонта ломаные, в эти бухты. Э, ну, это просто потрясающе, на самом деле. Мы просто в восторге. Мы первый раз в Крыму, и нам очень понравилось. Kseniya Grigoriyeva Qırımda raatlanmağa seve, amma uçaqlardan qorqqanı içün yer naqliyatını saylay. Qırım köpürinde demiryolnıñ açılğanınen yarımadamızğa sıq kele. Условия очень хорошие. Я ехала из Питера до Крыма тоже таким поездом. Мне очень нравятся хорошие условия и проводники очень такие приятные. Demiryol bağı ğayrıdan çalışıp başlağanınen birinci kurort mevsimi pek yahşı keçti. Bu vaqıt içinde Qırımğa trenlerde yarım million adam keldi. У нас есть э, ряд запросов от пассажиров, которые мы сейчас прорабатываем, в частности, увеличение маршрутной сети. Все эти вопросы мы сейчас тщательно анализируем, прорабатываем, будем стараться их удовлетворить. Yaqın vaqıtlarda Qırımğa demiryoldan Rusiyeniñ daa 5 regionından kelecekler. Yılnıñ soñunace trenler Perm, Omsk ve Astrahan şeerlerinden qatnap başlaycaq. Любые э, упрощения для туриста попадания к территории отдыха – это всегда хорошо. Да? То, что касается железнодорожного сообщения, безусловно, все, что касается отдыха школьного, то, что касается регионов, с которыми мы получили дополнительное сообщение, будь то Ростовская область, Краснодарский край, то, что достаточно прямое и быстрое железнодорожное сообщение, все это играет на руку э, крымскому туристическому бизнесу. Qış cedveline keçken soñ trenleriniñ sayı ve qatnağan cedveli deñişecek. Moskva, Sankt-Peterburg ve Vologda şeerlerinden qatnağan marşrutlarınıñ bir qısmı endi baarde çalışıp başlaycaq. Sultaniye Bakal, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. İçki qasabasında vokzalnıñ tamiri tolu şekilde alıp barıla. Krasnoflotskaya adlı stantsiyanı da iyül ayında abadanlaştırıp başladılar. İşler nasıl alıp barılğanı ve ne vaqıt yekünlenecegi aqta mühbirlerimiz bile. Bulutlı kök, yağmur ve suv gölçikleri qurucılarğa keder etmey. Avağa baqmadan İçki qasabasındaki stantsiyanıñ tamiratını kimse lâğu etmedi. Yağmur toqtağanınen işler devam ettirile. Piyadeler keçiti daa qapalı, amma trenler yüre. Stantsiyağa aylançaq yollardan keçeler. Qurucılıq meydançığında ağır tehnika çalışa, ustalar bu vaqıt içinde işni köz eteler. Ну, приехала машина, выгружают на данный момент манипулятор, выгружает плитку. А дальше будет укладка уже вручную. А вот там молодой человек что производит? То есть, ну, он подготавливает? Производит подготовку уже для укладки плитки. Вы, выровняли основание и будет укладывать плитку. Stantsiyanıñ başı aytqanına köre, obyektni müddetinde bitirecekler. Где-то на 60% уже работы проделаны. Это был демонтирован старый перрон, как вы сейчас видите, укладывается новая плитка. Планируется освещение поставить в новом стиле, также планируются фасады под короед. И также само для пассажиров планируется сделать навесы. Yañılanğan vokzal bu em İçki qasabasınıñ sakinleri, em qomşu köylerniñ adamları içün çoq beklenilgen adise. Yerli sakinler aytqanına köre, stantsiyada tamir işleri 10 yıldan berli keçirilmegen edi. Даже вот еще не доделали, а уже мне, вот я представляю наш советский район, что он поселок Советский, что у нас здесь все будет хорошо. И путя поменяли, и дорожки, и парк благоустроили. Очень хорошо. İşler 3 iyülden berli alıp barıla. Bu vaqıt içinde endi çoq şey yapıldı. Tamiratnı 1 noyabrge bitmesi planlaştırıla. Sultaniye Bakal, Marina Solovyova, Arsen Fukala, Millet içün. Bugün Rusiyede ihtisasiy tehnikiy tasilniñ künü qayd etile. Cumhuriyetimizde genç mütehassıslarnı müendislik pedagogika universitetinde azırlaylar. Tafsilâtlar mühbirlerimizde. Bugün tehnikum ve kolleclerniñ oca ve studentleri özleriniñ professional bayramlarını qayd eteler. Aynı olar bugünki künde keyfiyetli zemaneviy professional tehnikiy kadrlarnıñ azırlama obrazını şekilleyler. Bir baqıştan tehnikiy zenaatlarnı tek oğlanlar saylağan kibi kele, amma qızlar da olardan artta qalmay. Müzeyyen Bilâlova birinci kurs studenti. O tasilini müendislik iliminen bağlağanına quvana. Я вообще думала, я не склонна к инженерии. Мне больше всего нравилась просто физика и математика. А когда я начала обучение, и тем более у нас такой хороший коллектив преподавателей, мне очень понравились эти дисциплины. Ocalar aytqanlarına köre, talebeler birden oquşqa dalalar ve memnüniyetliknen leyhalar azırlaylar, modeller sızalar. Конечно, профессионально-техническое образование очень важно. Это всегда рабочие специальности, всегда нужны и будут нужны люди, которые умеют работать э, руками, умеют работать с оборудованием. Они, собственно, и будут толкать нашу экономику вперед. Mütehassıslarnı azırlamaq içün tasil esasını doğru qurmağa bilmek kerek. Mında müim yerni zemaneviy tehnik temeliniñ olması da ala. Oquş bitken soñ studentler deral çalışmağa azırlar. Olarnıñ kerekli bilgileri ve praktik tecribeleri bar. Professional tehnik tasil populâr, çünki bu saada çalışacaq mütehassıslarğa ihtiyac bar. Профессионально-техническое образование в последнее время испытывает, можно сказать, даже бум. Потому что усложняются технологические процессы, усложняются процессы, и специалисты становятся более востребованы. Это ведет к тому, что это, как бы, рынок труда требует хороших специалистов, и ребята начинают больше этим заниматься. Yüksek tehnologik istisalcılıqta qıyın donatmalarnen çalışacaq mütehassıslarğa olğan talap er yıl öse. Onen birlikte professional tehnik tasilini de rağbetleşe. Sabina Дениева, Илья Кутузов, Арсен Фукала. Millet içün. Taqiqat komiteti Aqmescit merkezinde adam öldürilgenine qarşılıq kösterdi. 10 kün evelsi bir çatışmadan soñ şeer soqaqlarından birinde 36 yaşlı erkek elâk oldı. Qavğa vaqtında onı belgisiz adam urdı. Neticede ertesi künü bu adam vefat etti. В настоящее время по факту умышленного причинения тяжкого вреда здоровью, повлекшего по неосторожности смерть жителя Симферополя, возбуждено и расследуется уголовное дело. На первоначальном этапе э, следствие располагало информацией, что предполагаемый фигурант является жителем Чеченской Республики. Во взаимодействии с представителем главы Чеченской Республики в Республике Крым и городе Севастополе его личность была установлена. Cinayetçi Aqmescitte buluna vaqianıñ tafsilâtları aniqlana. Taqiqat vaqiada elâk olğan kişi muracaat etken hastahane hadimleriniñ işlerine de qıymet kesilecek. Genç medeniyet ve sanat erbaplarınıñ Tavrida adlı forumında icadiy antişkola ve art-akademiya yarışları başlandı. Forumğa 200 adam keldi, olarnıñ arasında Rossiya strana vozmojnostey platformasında Mastera gostepriimstva yarışınıñ finalistleri, regional vaqialarnıñ menecerleri, kitaphaneciler ve Rusiyeniñ çeşit regionlarından kelgen müzey hadimleri bar. Tafsilâtlar levhamızda. İştirakçilerniñ eki taqımı Sadaqnıñ brend keysini uyduralar. Bu antişkolanıñ esas mevzularından biri, restoratorlarnıñ neticeviy işi olaraq Genuez qalesiniñ inkişaf kontseptsiyası ve yanındaki territoriyasınıñ abadanlaştırma leyhası qabul etilecek. Unikalnoye pozitsionirovaniye territoriyi, da? Mojno nasıtit territoriyu smıslami i sobıtiyami. Antişkolanıñ tasil programması bir qaç yönelişte alıp barıla, olardan birisi devletimizdeki turizmniñ inkişafına bağışlanğan. Dmitriy Gusev, Mastera gostepriimstva yarışınıñ finalisti, o, turizmniñ yañı formatlarını taqdim etecek sessiyanı sayladı. Yarışçınıñ fikrine köre, bugünki künde eñ çoq vaqia turizmi ve müellif turları populâr. В любом случае, конечно, это и опыт, и новые знания, новые навыки, но я все-таки хочу сказать и, и, и абсолютно убежден, что в первую очередь это, конечно же, знакомство. Tavrida forumı bu gençlerge öz istidatlarını yerine ketirmege yardım etken imkânlar platforması, o, Obrazovaniye adlı milliy leyhanıñ Sotsialnaya aktivnost adlı federal programmasına kire. Моя мечта реализовалась. То есть здесь появилась творческая молодежь, и я надеюсь, что у меня будет счастливая старость. Здесь, в нашем городе Судак, я буду сидеть на набережной и любоваться, как молодежь будет творить все то, чем мы занимаемся с детства сами здесь. Sessiya ve master-klasslar bitken soñ episi iştirakçiler Sırlı tam-tam art-obyekti yanında toplana. Episi olıp forumğa 200 adam keldi. Olarnıñ çoqusı içün bu gençler festivali ayatqa açılğan yoldır, ögde daa istidatlı ve meşur medeniyet erbaplarınen körüşüv olacaq. Такое сплетение теории, практики, креативных людей, интересных наставников, мы уверены, что даст результат как для местного туризма и гостеприимства, так и для воспитания новых кадров. Şimdi gençlerge qol tutuv olaraq doquz nominatsiyada bir buçuq million rublegece grantlar berilecek. Bu antişkolada iş bugün yekünlenecek. Yarın ise meydançıqta 200 arhitektor ve dizayner körüşip, icadiy antişkolanı başlatacaqlar. Dülber Qara deñiz yalısında genç icatçılar sessiya, master-klass ve biznes körüşüvlerde iştirak etip yetiştirdiler. Olar balaban tecribe ve dostluq bağlarını qazandılar, yanlarına ise Qırım küzüniñ lezzeti olğan güzel teessuratlar alıp ketecekler. Lenuza Börseitova, Sabina Deniyeva ve Asan Zivadinov. Millet içün. Bugün Aqmescitte Sport bez granits adlı birinci açıq arabaçıqlarda tennis festivali keçti. Onı Prezident grantları fondunıñ yardımınen keçirdiler. Turnirde iştirak etmek içün adamlar bütün Qırımdan toplandı. Bu tedbir aqta Sultaniye Bakkal devam ete. Ali Kadraliyev saqatlar arabasını on yıldan berli qullana. O, suvğa sekirgende bel kemigini sındırğan edi. Ali bütün ayat tarzını deñiştirmege mecbur oldı. Bu oğlan arabaçıqlar üstündeki tennis aqta eki yıl evelsi bildi ve bu sport çeşitinen oğraşmağa istedi. Bugün festivalde o, volontörlıq ete. Для нас это очень важно, это адаптация, интеграция в общественной жизни города. И вообще спорт это развивает коммуникацию, физические возможности. Oyunda standart meydan ve aletler işletile, umumiy qaidelerden farq etip, mında arabaçıqlarda areket etmege ve raketkanen topnı tek birinci sekirgenden soñ değil de, ekincisinen soñ da urmağa mümkün. Kirill Nazmutdinov festivalge Ermeni Bazardan keldi. Onıñ aytqanına köre, festival aqta o dostlarından eşitip, deral kelmege niyetlendi. Çünki sport bu tek beden reabilitatsiyası değil de, ruhiy inkişaftır. Это очень клевый, очень динамичный вид спорта. Возможно, на первый взгляд, взгляд кажется он довольно легким, но на самом деле это не так. Всем рекомендую, кто не пробовал, то точно хотя бы раз приехать сюда попробовать. Вот, это того стоит. Я думаю, многим понравится. Oyun içün mahsus arabaçıqlarnı qullanalar. Olar yengil, qolaylı aylana ve qapaqlanıp ketmey. Köpçeklerniñ aralığı 18-20 dereceni teşkil ete. Для нас этот проект очень актуален, очень, и, и большую роль сыграл как бы помощь как в моральном, так и в материальном плане. Благодаря э, этому проекту финансовому мы купили э, специализированные коляски, специализированный инвентарь. для профессиональной игры в теннис. Принимаем участие в конкурсе Фонда президентских грантов, надеемся на выигрыш. Bugünki künde Qırımda arabaçıqlar üstündeki tennis aktiv şekilde inkişaf ete, musafirler içün master-klass keçirdiler. Er bir istekli eline raketkanı ala bile, er bir istekli özüni balaban tenniste sınap baqması mümkün. İştirakçiler içün kortta mahsus nişanlar qoydılar, eñ mergin oyuncı bahşış alacaq. Lenuza Börseitova, Sultaniye Bakal, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Biz öz zenaatında muvafaqiyetli olğan vatandaşlarımız aqta levhalar seriyasını devam etemiz. İstidatlı adam er şeyde istidatlı. Bu sözler bizim bugünki qaramanımızğa da ait. Ocalar künü arfesinde levhamız oca, bloger, stilist ve biznes-idmancı Elmaz Ametova aqta olacaq. İstidatlı adamnıñ kiçik sırları aqta Lenuza Börseitova tarif etecek. Küneşniñ birinci nurları ve yañ pişirilgen qaveniñ qoqusı, saba başlana, ögde meraqlı ve vaqialarnen tolu kün. Elmaz İsmetovna, oña aynı böyle endi on eki yıldan berli studentleri muracaat ete. Добрый день, ребята, рада вас приветствовать. И для того, чтобы понимать, что вы сегодня здесь со мной, Pişite, pojaloysta, v çat. Yaqın vaqıttan berli studentlernen keçirilgen dersler distantsion şekilge deñişti. Oca endi derslerini onlayn alıp bara. İş yeri ğayet qıyıntavlı, mında noutbuk, bloknot, qalem ve monitornıñ qarşı tarafında oturğan studentlerniñ büyük diqqatı bar. İmidjologiya boyunca ders başlana. Ili, naprimer, imidj publiçnogo litsa v şou-biznese budet silno otliçatsya ot imidja politika. İmidjologiya, konfliktologiya ve karyera yapma strategiyası, bu derslerniñ episini iqtisadiyat ilimler namzeti özü bere. Onıñ aytqanına köre, zemaneviy oca talebelerni tek terbiyelemege değil de, ilhamlandırmağa da kerek. Poetomu ya oçen, oçen orientirovana na rezultat. Poetomu, kogda mne studentı spustya godı govorât, Elmaz Smetovna, gde-to, esli çestno, vı daje izmenili moyu jizn, vot eto toçno rabotaet. Итак, у меня сегодня в гостях телеканал Millet, и прямо сейчас мы начинаем. Instagram, post, stories, layk, çoq ocalar içün bu yabancı sözler, amma Elmaz İsmetovna olarnı er kün qullana. Aftada yedi kün, sutkada 24 saat devamında onıñ ayatını on biñlik auditoriya seyir ete. Я говорю, доброе утро, вижу отклик на мои истории, и для меня это вот реально очень радует сердце, душу, если меня там не, я не появилась, у меня куча вопросов в директ, что случилось, куда вы делись и так далее. Bunen bizim qaramanımıznıñ çoq taraflılığı bitmey, o da yañı urba almağa, mod, dizayner eşyalarını tapmağa ve biznes-trening keçirmege bile. Onıñ master-klasslarından soñ er bir mod qız özüniñ kiyinme usulını bütünley deñiştire. Получается, ее можно разместить вот здесь. Если мы, например, ее используем, то здесь вот мы можем поиграть дополнительно волосами. Bu ayatsever adam bir vaqıt kederlenmey, ğaliba. Onıñ er künü saniyesine qadar tolu, lektsiya, treningler, iş körüşüvleri. Er vaqıt tendürist olmaq içün miyni çalıştırmaq kerek. Когда случается вот такая какая-то погода и есть такое меланхоличное настроение, то вот один из моих рецептов – это вкусный кофе. Cevizli kapuçino, bir yutumdan soñ yorğunluq keçken kibi ola. Bizim qaramanımız aytqanına köre, yañı ğayeler, icadiy fikirler ve ayat energiyası episi qave başında peyda ola. Böyleliknen oca birden bloger, stilist ya da biznes-trener obrazlarına keçmesi mümkün. Elmaz Ametova biznen bu tez deñişmelerniñ sırınen paylaştı. Amma eñ esası ep bir sır qala, ğaliba. Çünki er bir qadında böyle bilinmegen dünya parçası olmaq kerek. Ya da iş cevizli kapuçinoda ekenmi? Lenuza Börseitova, Asan İbragimov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.